Ndayenela chani ine? Ndayenela chani ine? Ndayenela chani? Ndayenela chani? Ndayenela chani ine? Ndapambana bwanji ine? Ndapambana bwanji ine? Wondapambana bwanji? Ndapambana bwanji? Ndapambana bwanji ine? Ndayenela chani ine? Ndayenela chani ine? Ondayenela chani? Ndayenela chani? Ndayenela chani ine? Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 1 January 2024, tapambana chani? Tayenera bwanji? Mwana Mulungu, loleni lero kuti ndikhale m'subtopic kuyambira lero mpaka na Friday. Masiku awa oyambirirawa, Mulungu ayikanso liwu pa mtima panga. Tiyamba tayimisa pamene buku la Genesis, tifuna tikambirane pa topic onena kuti zotsatira zachatsopano. Omvera, chatsopano chili nzotsatira. Lerolo ndikumfuna ndingoyala maziko, mawa mpamene tidzayambe kuona kuti oo, chatsopano chili ndi ubwino umenewu. Kodi chatsopano chilinso nkuyipa kumeneku? Sabata yatha tinasiyana ponena kuti njala. Friday sabata yatha imene ili chaka chatha 2023, ndeti manena kuti njala si dzinthu. Njala imambwambwanitsa, njala imampangisa munthu kuchita zimene sakadenera kuchita, moti dziko langa ambiri chifukwa cha njala adagulitsa zinthu motchipa. Ambiri chifukwa cha njala, ena adayamba uchimo. Zidavuta, ena uhule udayambika njala. Zidavuta, ena umbava udayambika njala. Zidavuta, ena adayamba kukhala osakhulupirira, osakhulupirika, njala. Ndeti manena kuti ngakhale kuyimba kumavuta, kuvomereza kumavuta, olo ntchito, chitukuko chimalowa pansi. Dziko imene lili njala sidzimayenda, sidzimalongosoka. Njala si zinthu, imambwambwanitsa njala. Inuyo ndi mboni, kudera kwanuko ndi mboni. Mzimayi wina adali wabwino kwambiri, koma chifukwa cha njala pano angovulavula, bola apeze bese, ndapezeka ufa. Njala. Chenjezo langa kwa ana Mulungu oyera mtima, mangani masiketi anu. Njala isakupangiseni kukhala ongovula, njala isakupangise kumangotola mbuzi za ena. Ndikukamba ndi ena ali kundende chifukwa cha njala, amafuna kuti apezeka ufa, adagwira, adathidzimula, adababada, pano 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 ali kundende, ali kukaidi. Njala si zinthuyi. Ndefe tinamona Joseph ndi Egypt, akuti anthu aja adachita kubwera kuti zinthu zili pawesi, ndalama zatha. Joseph adati, "Bweresani ziweto tichite kusinthana ndi tirigu." Ziweto zitatha, anthu aja adati, "Tilibe kena kalikonse, tangotsala ndi ife ngati anthu, komanso tili ndi malo." Ndi Joseph adati, "Ochabwino, timkulira Farao malo, aliyense aliyense malo ake agulidwe." Neni malo aja adagulisidwa. Ndi chimene Joseph adachita, timanena chaka chatha kunena kuti ndi nzeru pachuma. Ndi adauza kuti, "Minda yanu takugulani, komano mudzilimanso ndinuyo. Chimene tidzichita, mukamalima ino minda imeneyoyo, mbewu tikupasani, chakudya tikupasani. Nanga sitasinthana potenga malowa?" Ndi anthu aja adapasa chakudya, tirigu. Ndi adauza kuti, "Mbewu izi, mbewu mukakolola, wina aliyense abwezere ku nyumba ya president." Limodzi la magawo asanu. Ndi sabata manena kuti Afirika, nzeru iyi ya Joseph itakhala pakati pawo, Malawi itakhala ndi nzeru ya Joseph, mudziwa dziko lathu tagawa zambiri zaulere zimene sitingathe kudziloza. China chimene chikuoneka m'buku la Genesis chonena kugawa mbewu, perekani mbewu, mwauzonena kuti aliyense amene akutenga mbewu kamugulire 10 kg, 10 kg, ndikuti aliyense adzapereke thumbathumba. Ndikutsimikiza tikuzokhala ndi nkhokwe zathu zonse zodzadza mchimanga mdziko langa lino. Pafunika ulingalira mozama, pafunika kupeza pulani yothana njalayi. Tili ndi mitsinje mdziko muno, madzi amangoyenda kuzungulira mpaka nakupita ku Mozambiki, apita madzi kudusa mtsinje wa Shilewu, timitsinje tina ting'onoting'ono, madzi akungodusa kumangoyang'ana. Pakusoweka nzeru pachuma. Tithane ni njalayi. Sitingathane ni njala kangopempha ku America kapena kapempha kwani, kani mapaundi, kani madola. Njala isitha. Ingathe njala Malawi itadzuka, iyambopereka zaulere, zinthu zoyeneradi kuti zipereke zaulere. Koma izi zogawa ufasi, misonkho kutha nkugula ufa nkupereka waulere, dziko idzakhalabe yokulukutika, yosauka. Choyenera kupereka ni mbewu. Mpatseni mbewu 5 kilogalamu ichi ukalime. Alangiza jankuapasa chochita aliyense, mumulonde, mumulonde, mumulonde uyu. Ndikutsatidwa anthu aja, aliyense wali ndi 10 kg, tikufuna mubwezerese matumba awiri awiri kandi thumba limodzi limodzi. Ngati munthu ali mulimidi, abwezera, ende dziko langa singakhalenso ndi njala. Chonena pas dziko ingatukuke bwanji? Ndalama zimene kakuti pasandani kandi madona, ehe, kumanga katauni pamalo pena pache pachipululu, kumangamanga ndikuwapasa anthu aja, kaadzilipira pang'ono pang'ono, kankuwapasadwe ngati zawo, ngati mphatso, ndekuti Malawi akutukuka. Sakukhala chimodzi fa nyumbazo zikhala za nzika za Malawi. Ndadziona dzino ku South Africa, akumanga ku mikhukhu, akumanganso matauni, ende nyumba kumapasa nzika za dzikolo dzaulere. Idzi dzinde zofuna kugawa fa mudzichilosa mpaka na kwa zakazaka, mukulosabe kuti dagawa ichi. Ufa mungolosa kuti mudapereka ufa, mungolosa, Mungalosa tapereka ufa. Zovuta kwambiri. Mulungu atithandize kwambiri. Malawi ikusweka choka munjala. Ingachoke munjala inu ndine titadziwa gawo lathu lochita pa dziko langa lero. Ndiloleni ndiyale maziko, mwana Mulungu. Ndikali kuchikwawa. Kodi Chikwawa muli bwanji? Ndikutumikira mawuwa kummawa kuno lero pa 1 January 2024. Ndilibe ku overnight, ndangotuluka panja moti mbali ina kukumveka kuimbayimba, moti ife tapambana, tagonjetsa. Mulungu atikomera mtima mu 2024. Sitikudziwa tayenera chani, mwana Mulungu. Palibe chimene tachita olo chimodzi chompangisa Mulungu kukopeka nafe mtima kuti atisungebe. Palibe chimodzi. Ndichidziwa, atisungabe fe pacholinga. Tipitilize, tipitilize kuchitira umboni ku dziko kuno kuti Yesu ndi Ambuye, Yesu ndi Ambuye. Haleluya! Subtopic: zotsatira zachatsopano. Mwana Mulungu, chatsopano chili nzotsatira. Gawani chatsopano chimakhala chowala, Chatsopano chimakhala chotani? Chonunkhira fungo labwino. Chatsopano, mondimva mwana Mulungu, chatsopano, chatsopano gawo lina chimakupasa busy. Chatsopano, musaiwale tili ndi chatsopano 2024. Believer, ndi chaka chatsopano. Now, chatsopano ichi gawo lina nchonunkhira. Chatsopano ichi gawo lina chili ndi fungo yabwino. Chatsopano ichi ukamachivala, ukamachitenga, believer, chimakhala chikuoneka bwino and chimakhala chodalirika. Chatsopano gawo lina, chatsopano, chatsopano, tamverani, chimadodomesa. Chatsopano chimadodomesa. Kule kudziko kuno ngati anthu ena adodoma nazo zatsopano. Zatsopano, ndifuna ndikupaseni chitsanzo. Ndati ndiyikumba bwinobwino lero, ndikungoyala maziko. Davide maso ake adaona zatsopano, zidansautsa chatsopano mpaka anadagwa nacho chatsopano. 2024. Wina nyengo zawo zooneka bwino, zonunkhira kwambiri mchaka chimenechi, pamene wina chatsopano chimenechi chimpangisa kubalalika. Chatsopano ichi wina chimpangisa kuchoka pamaso pa Mulungu. Chatsopano ichi chimpangisa wina osayenda. Chatsopano, tsiku lina David ali ndi Sauli, afuna alimbane ndi Goliyati, ndi Sauli adampasa zovala zatsopano David, ndi David adadzivala. Ndi akudzivala adayenda nazo, nimaganiza kuti mamita ochepa, 3 to 4 meters, adabwerera kwa Sauli kuna kuti zatsopano izi sindadzidzolowere. Chatsopano umalephera ngakhale kuyenda nacho. Chatsopano umalephera kuthawa nacho. Chatsopano chikhoza kukutani, kukutchera ndale. Chatsopano ukhoza kupunthwa nacho, nkugwa nacho. Chatsopano nzofuna kusamala kwambiri zotsatira za chatsopano. 2024 chatsopano, ndikunena pano, wina chatsopano ichichi magazi ankhaphakhapha usiku. Anasangalala mwaudyo, anasangalala mopanda Yawe, anasangalala mopanda Mulungu. Zotsatira zake, ena mpeni uli m'mimba, ena panena ku prison. Chatsopano chafikira koma mosakhala bwino. So samalani ndi chatsopano, chili ndi zotsatira. Chatsopano chilichonse chili ndi chotsatira. Chatsopano, tsiku lina, buku la 1 Samueli, ana a Israeli adabwera kwa Samueli kuti tikufuna mfumu yatsopano. Ihale ndi Samueli akuti, inu mufuna mfumu? Mulungu ndi mfumu yanu yakale. Mulungu amakuyang'anirani mkale, Mulungu amakutetezerani mkale. Waye mukufuna mfumu yatsopano? Eti anthu aja adayima nkumana kuti tikufuna mfumu yatsopano idzitilamulira, tidziona ndi maso athu mfumu yatsopano. Zoti basi kumwamba mfumu ni Mulungu, aa, tifuna tidziona ndi maso mfumu yatsopano. Nde Samuel adazoti, mfumu yatsopano mukuifunayi idzakulandani minda. Mfumu yatsopano mukuifunayi idzatenga ana anu akazi kukhala akapolo ndikumapanga nawo zachiwerewere. Mfumu imeneyi mukuifuna yatsopanoyi idzaononga, idzakhala ikuchita zoyipa pa inu. Ndi akuti Aisraeli adali, olo idzatizunza, kaidzatilanda malo, kaidzatenga ana athu kuwachita amene angafunire, koma tikufuna mfumu yatsopano. Samalani ndi chatsopano. Ndimafuna ndilize kwerere kwa inu Ayuda, ana a Mulungu. Chatsopano chilichonse, ndikuti chatsopano chilichonse chili nzotsatira. Zikhoza kukhala zotsatira zabwino kapena zotsatira zoyipa. Zikhoza kukhala zotsatira zodalitsa kapena zotsatira zotemberera. Zikhoza kukhala zotsatira zoti mukukwera nazo kapena zotsatira zoti mukutsika nazo. 2024 musamale. Chenjezo yanga ndikunena kuti ngati ana a Mulungu, ngati ana a Yawe, dziwani chinthu ichi: talowa mu chaka chatsopano ichi, adaninso alowa, ziwandanso zalowa. Talowa mchaka chatsopano, talowanso ndi nkhondo zomwe mchakachi, akutilondabe. Nimafuna kuti musatayirire, believer, usatayirire, usafike podzimva, usafike pona kuti apa apa ndagonjetsa basi, tambasale. Zedi, chatsopano ichi chikhoza kukuonongetsa zinthu, akhoza kukupezerani nkukuononga. Ndimati ndikuchenjese, chatsopano chimene Mulungu atipasa tichisamalire. Chikhoza kutikweza kapena chikhoza kutiononga. Chatsopano, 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 tisamale chatsopano. Ana Mulungu, chonde tisamalire chatsopano. Buku la Luka, kuti ndi Luka, amanena kuti vinyo watsopano amayeneranso kuyikidwa marumba atsopano. Chigamba chakale chiyenera kuyikidwa pa chovala chakale, koma chigamba chatsopano nkudzachisokera pa thalauzala kapena pa dresi yakale, akuti chigambacho chimaononga chifukwa nchatsopano. Ndati ndikuyala maziko Mavesi ndachulukitsa kuti ndiatsalanso mavesi amenewa in detail. Kani mawa nditenga vesi imodzi, tsiku lina vesi limodzi, koma ndikutsimikizireni kuti chatsopano chili ndi zotsatira. Chatsopano kuti ku 2024 ndi nkhondo zace za 2024, kuti 2024 kuli matenda amene kumidima akonzekera mu 2024, kuti ku zinthu zinadyabwa zilephera mu 2023, kuti ku alowa nazo mu 2024, afuna alimbanebe ndi oyera mtima 2024 ino. Kuli zatsopano zambiri zimene kumidima azikonzekera kuzichita mu chaka chatsopanochi. Ndimafuna ndilize khwerere kuti mwana wa Yawe, pamene talowa mchaka chatsopano, kupembedza kwathunso bwanji tikankhire kwakuya monga mwatsopano. Mapemphero athu ndi kusala kudya tikankhire kwakuya monga muchatsopano. Tisabwerere mbuyo, tisatayirire. Teni tinkonde ni Mulungu mwatsopano kuposa chaka chatha. Teni tiyandikire kwa Yawe kuposa chaka chatha. Chakachi tikuchita kunenesa ndi chaka choyandikira kulowa pa khomo lopapatiza. Mchaka chino, chaka cha 2024, ndi chaka choyandikira Mulungu kulowa pa khomo lopapatiza. Chaka cha 2024 ndi chaka choyatsa moto pa guwa. Believer, sunena kuti chaka chimenechi mukupambana. Aa, sinukamba zakuboreza kwanu, sinukamba kuti chaka chimenechi mukulowa mbanja. Nthawi yatha. Sinuna kuti landirani wakhani. Sinukamba za ofesi yayikulu, ayi. Sinukamba zoti chaka chino ndiye kuti basi business yako ibwera. Chaka chino chikhale chaka choyandikira kwa Mulungu, chaka cholowa pa khomo lopapatiza. And tikalowa, believer, tamvera, tiuyatse moto fachipambano chipamene ife tikuyatsa moto, chipambano tikuyatsa moto, tiyatse moto, tiyatse moto, tiyatse moto, tiyatse moto chakachi. Moto yake, moto yake, ndikutsimikizana na Mulungu, moto ukayaka mu 2024, moto ukayaka, ukangoyaka moto, tamverani, njoka zonse, zokwawa zonse, tiabuluzi, tianankalizi tonse mene timakwawa toluma mapazi anu, moto ukayaka tonse timathawa. Uyake moto. Ndi chaka chatsopano, tichitenso matsopano, tipemphere kwakuya kwambiri matsopano, tinkonde Mulungu kuposa chaka chatha mu chaka chatsopano. Chaka chatsopano, moto muyatse paguwa. Ndikunena ndi ena, moto wazima paguwa, pali ntchentche paguwa, paguwa, paguwa lanu, paguwa lanu, paguwa lanu pali zoononga, paguwa lanu, guwa layipisidwa, pali zoulukauluka. Moto yake, utsi uonekere. Moto yake, ukangoyaka moto, utsi uja nkumayaka, and ntchentche zonse, zouluka zonse, zimphanga zonse, chilizonse zouluka, kanthu udzudzu, zonse zimathawa moto ukayaka. 2024, yatsani moto. Pemphero yanu ndi moto, kuwerenga mawu ndi moto, kuyenda mchero ndi moto, kusamala ovutika ndi moto. Yatsani moto ngati ana Mulungu. Chatsopano chili nchotsatira chatsopano. Mfumu yatsopano ku Israeli idazunza Davide. Ataona zatsopano, mtendere udansowa, adachimwa. Chigamba chatsopano pachovala chakale chimaononga. Haleluya! Ndangoyala maziko, ndisile pamenepa chifukwa ndiye ndikudikiridwa. Mukutha kumvanso pang'ono, ndili mgalimoto, atsegulatsegulaso, ndikuyenda kwathamangisa nikono. No, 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 ndi busy. Haleluya! Koma tamverani, Mulungu akusamalani, alola kuti mulowe osati mwangozi. Mulungu ani cholinga nanu chatsopano. Mundilondole mawa. Chikwawa, tsalani bwino, Ambuye akudalitseni. Inu amene simunali ma overnight mtown, Blantyre, ku South Africa, inu amene munali ku Lilongwe, amene munali komwe ku Mzuzu, maboma onse mdziko la Malawi, ndikudziwa ku Mpumalanga kunavuta, ku Joburg uku, ku Port Elizabeth kunavuta, ku Pretoria kunavuta, ku Krugersdorp bwa kunavutanso kwambiri, naizi na Cape Town, UK, America. I believe munali ndi overnight abwino, koma dziwani, chatsopano chili nzotsatira. Mundilondole mawa pamene tidzayambe chimodzi chimodzi chimodzi. Tipemphere. Atate, mdzina la Yesu tikuyamikani komanso pasani ulemu. Maka chifukwa cha nthawi imene mwatipatsa. Tikuthokozani chifukwa cha chaka chatsopano. Tikuthokozani chifukwa cha date yatsopano. Tikuthokozani chifukwa cha wiki yatsopano. Tikuthokozani chifukwa cha mwezi watsopano. Mu dzina la Yesu amene ndikupemphera, khala nafe, chita nafe, ndipambaniseni. Mwa Yesu Khristu mfumu yathu tipemphera, amen and amen. Dziko inu, dziko lachilendo, tikukhala mdziko lachilendo. Dziko inu, dziko lachilendo, atikukhala mdziko lachilendo. Chaka inu, chaka chachilendo, tikukhala mchaka chachilendo. Dziko inu, dziko lachilendo, woti kukhala mdziko lachilendo. Mayendedwe athu achilendo, mavalidwe athu achilendo, kupemphera kwathu kwachilendo, kuti kukhala mdziko lachilendo. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 2 January 2024, chatsopano. Mwana Mulungu, mu topic iyi tidalitsika, tilimbikitsika. Lero tifuna tikambirane ponena kuti kuipa kwa chinthu chatsopano. 2 Samuel chapter number 17, 2 Samuel chapter number 17, chimene tikuwerenga verse number 5. Wow, mawu otsogolera: uphungu wa Husai. Pomwepo Abisalomu anati, "Kayitane tsopano Husai Mwariki, yemwe timvenso chimene anene iye." Ndipo pakufika Husai kwa Abisalomu, Abisalomuyo adanena naye, "Ahitofeli adalankhula mawu akuti, tichite kodi monga mwakunena kwake? Ngati iyayi, unene ndiwe." Ndipo Husai ananena ndi Abisalomu, "Uphungu anaupangira lero Ahitofeli suli wabwino." Husai anatinso, "Mudziwa atate wanu ndi anthu ache kuti ndizo ngwazi, ndipo ali ndi mtima wowawa monga chimbalangondo chochilanda ana ache kuthengo, ndipo atate wanu ali munthu wodziwa nkhondo, sadzagona pamodzi ndi anthu." Kuipa kwa chatsopano. Believer, titati tibwerere mbuyo pang'ono, chapter number 16 cha 2 Samuel, verse number 15, akuti za uphungu woipa wa Ahitofeli. Chatsopano, chatsopano, ndikuti chatsopano, mwana Mulungu, chili nchotsatira. Dzulo poyala maziko ndimanena kuti chatsopano gawo lina nchowala, chatsopano gawo lina chimakhala ndi fungo yabwino, chatsopano, chatsopano chimakhala chodalirika. Mu topic iyi tifuna tione mbali zonse, ubwino ndi kuipa kwa chinthu chatsopano. Lero loleni kuti ndifotokozere kuipa kwa chinthu chatsopano. Believer, usaiwale kuti tili muchaka chatsopano, 2024. Kuipa kwa chinthu chatsopano, sumadziwa bwinobwino za chinthucho. Believer, usanditsutse. Chinthu chimene umachidziwa bwinobwino ndi chimene wakhala nacho kale. Mundivomereza, azimayi m'mabanjawo, mwamuna amene ukukwatira naye kumene ngwatsopano, chifukwa kuti ngwatsopano, sumadziwa amakonda chani, sumadziwa kumene akuchokera, sumadziwa zikhumbokhumbo zake, sumadziwa mthupi mwache muli bwanji, sumadziwa. Pali kuyipa pa chinthu chatsopano. Mudziwa, anthu ena adwala nazo zatsopano, adwala nazo. Olo zakudya zimene ukuzidya kumene, amene chiyambenso kazidye zakudya zimenezo, makhoza kutsedwa nazo m'mimba. Kuyipa, ndikukamba za kuyipa pa chinthu chatsopano. Even sopo yemweyi, ngati sudamdzolepo kale, ena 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 mpaka na dzisungu, ena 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 mpaka na dzidawenga. Chatsopano, chatsopano. Mafuta omwewa, mafuta, azimayi ena takuonongeka nawo mafuta, kubwera nkhope yonse bi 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 pu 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 pu. Chatsopano zili nkuipa, zatsopanozi zili nkuipa. Haleluya! Chatsopano, chatsopano. Passage tawerengayi, uyu ndi Abisalomu, bambo ake ndi Davide. Chapter 15 chimanena kuti Abisalomu adapandukira bambo ake, adachita kampeni. Believer, makampeni adayamba kalekale. Abisalomu adachita kampeni ndi kukopa Israeli kuti, "Adadi wanga amachedwetsa nkhani, adadi anga sakukutsogolerani bwino, ine ndidzakuchitirani izi, ine ndidzakuchitirani izi, ine ndidzachita izi." Pa kampeni anthu amangolubwalubwa, amangonena kufuna kuti anthu avotere. Abisalomu adachita kuyima ku mphambano ya msewu. Anthu akamabwera kwa Davide, Abisalomu ankakopa anthu aja kuti, "Ine ndidzasiyana ndi adadi, ine ndidzachita motere, ndidzachita motere." Ndi Baibulo imanena kuti mitima ya Aisraeli idakopeka ndi Abisalomu, ndi Abisalomu. Si zonse zimene anthu amanena kuti ndidzachita amachita. Aa, ena ndi atambwali, samachita, samachita, samachita. Believer, uli ndi umboni ya zimenezi. Anthu amalonjeza, ena kumangofuna maudindo, ena kumangofuna kutchuka, ena kumangofuna kuti pa dziko pano adziwidwe. Zonse zimene adalonjeza palero, sine wandale, koma ndikulankhula chifukwa cha Abisalomu. Abisalomu, Baibulo kunena kuti Davide adathawa. Adathawa Davide, kuthawa Abisalomu kuti mwana wanga adzandipha. Malembo anena kuti Abisalomu adali anthu amene adakhala naye limodzi. Kudali uphungu umene adapereka Ahitofele. Ahitofele adamuza Abisalomu kuti Israeli atsimikizedi kuti iwe uli serious, atsimikize Aisraeli kuti ulibe zibwana, ufuna utengere udindo wa abambo ako. Adamulangiza kuti uchite izi, uchite izi, uchite izi. And china chimene adamulangiza ndi Ahitofele amene adamuza kuti ukagonane ndi akazi adadi ako. Mkulu ake ndi amene negawo ina adamuza kuti popeza wathana nawo kale apa, chimene uchite pano, lero tintsate bambo ako lero. Ahitofele uphungu Abisalomu, "Tintsate bambo ako lero, tikampeza bambo ako lero, ndipo tikamgwira bambo ako lero. Bambo ako tikanguti tathana naye, anthu onse amene ali kumbuyo kwako, ali kumbuyo kwa bambo ako, adzakhala mawerazi ako, adzajoyina chipani chako. Onse adzazona kuti Abisalomu yemweyo, kuti wa wa wa." And Ahitofeli, Baibulo imanena kuti uphungu umene adaupereka kwa Abisalomu udali ngati uphungu kuti munthu achita kusala kudya ndi kupemphera ndi kumpasa vumbulutso kuti chitadere kuteko. Abisalomu akadamvera zimene Ahitofeli adamulangiza, akadamgwira Davide, akadampha Davide, akadakhaladi mfumu. Koma chidachitika nchonena kuti Abisalomu adakopeka ndi chatsopano. Adakopeka ndi chatsopano Abisalomu. Husai ndi bwenzi lake ya Davide akuthawa limodzi, kuthawa Abisalomu. Ndiye Husai adamuuza Davide, bwana, mulole bwanji ndipite kwa bambo anu, I mean kwa mwana anu, ndikakhale ngati ndanjoyina chipani chache, koma ndikangotenga zimene ali nazozo kuti ndidzikupasani ripoti. Ndiloleni bwana David, ndipita ngati ndajoyina Abisalomu, koma cholinga changa sikujoyina Abisalomu, koma kufuna kumva mapulani a Abisalomu kuti ndidzikuchenjezani kuno, mudzichita zimene kuja akonzekera kuti asatigwire, asatiwonongere inu. Ndipo Davide adamvomereza Husai, pita. Ndiye Husai adabwera kwa Abisalomu ngati bwenzi, adabwera ngati ofuna kumthandiza, koma mu mtimamo adabwera kudzasokoneza, adabwera kuti adzatenge zinthu zakumeneko, adabwera kuti adzasokoneze, adzamve mapulani awo kuti adzikachenjeza ku chipani cha Davide. Samalani ndi anthu atsopano akamakujoyinani. Alipo ena amakujoyinani ngakhale ku ministry, kukujoyinani ku mpingo, ino nkumati liyo liyo liyo, ena amabwera kudzaononga. Samalani ndi zatsopano, zili nkuipa. Mudanyozanyoza zibusanu amene iya, koma inu zatsopano dzinazi zimene mwazilenga kuti nzoyakazi, believer tamvera, zidzayakira iwe, zidzaphereresa iwe, zidzapha chamkati mwako. Samalani nazo, zili nkuipa. Husai akubwera. Ndatafika Husai kwa Abisalomu, Abisalomu akumfunsa, chifukwa chani kubwera kwa ine? Wasiya bwanji atate wanga? Maganizo iwe ndi atate wanga ndiwe ponda apa mpondepo. Maganizo atate wanga, atate wanga ndi nzako bwanji? Bwanji wasiya? Mukudziwa chimene akuyankha Abisalomu, Husai? Akuti ndimatsata munthu amene Mulungu ali naye. Ngati udandiona ndikutsata bambo ako mbuyo muja, bambo ako adali ndi Mulungu. Ndiye pano kumwamba kwandiuza kuti bambo ako Mulungu anchokera. Sudziwa bambo ako achimwa, agonana ndi mkazi wa Uriya? Sudziwa zimenezo? Sudziwa bambo ako ngolephera? Ndabwera kudza kujoyina. Mulungu achita kunena kumwamba kuti pita unthandize mwana, ndipo ndabwera kuti ndikupangire upangiri kuti upambane. Zatsopano. Akadadziwa Abisalomu, akadadziwa Abisalomu, akadadziwa kuti chatsopano chili nkuononga. Ndiye malemba anena kuti adamulandira nampasa udindo kuti nayenso akhoza kupereka upangiri. Amapereka mfundo zoononga akadzitape. Amene sitili nawo timu imodzi amapereka mfundo zoononga. Mukamapanga mapulogalamu oyenerera kodi ndi nyengo, anthu amene angoti joyina, amene ali ana adyabu, amapanga against mfundo za Yawe. Believer, ndimati ndilize 2024, samala, kuli zatsopano zoononga utumiki, kuli zatsopano zoononga banja, kuli zatsopano zoononga bizinesi, kuli zatsopano. Samalira kwambiri, kuli Ahusai amene amakuyandikira ngati odzakuthandiza, funa kukuononga. Chatsopano chili mkuipa. Passage tawerengayi, Ahitofele adapereka uphungu. Anthu onse lero amene ali pano, atini tintsate, tintsate Davide, tintsate Davide lero, timgwire. Ndi Abisalomu akumfunsa Husai, Husai, Ahitofeli alangiza izi, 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 kuti tipite tikagwira adadi lero, ndipo anthu onse amene ali nawo adzakhala anga. Iwe kuti bwa? Mukuona zimene akuyankha Husai? Akunena kuti ah, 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 no, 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 tisanyamuke lero yayi, tisanyamuke lero yayi. Ati titana? Ah, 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 ah. Bambo anu si munthu wamba yayi, ndipo anthu amene ali ndi bambo anu ndi ngwazi zamuna zophunzira bwino nkhondo. Ndi tiatsate lero? Bambo anu sangagone limodzi ndi anyamata iye. Tisayerekeze kupita lero, tikapusako. Tisapite iye. Ati koma titani? Ati ha, tikonzekerese anthu, tilalikire kuchokera ku Dani mpaka na ku Bereseba. Tipite kummawa, bambo anu tiatsate mmawa. Tikatsata mmawa tiyapeza. Titenge azimayi, azimayi, uphungu woyipa uwu, kufuna kusokoneza zatsopano. Akuti mawa kuyambira Dani mpaka na Bereseba. Eti kunkhondo mmapita anthu nonse? Chatsopano chikusokoneza. Nduna yakalekale ndi Ahitofeli, phungu wabwino wodziwalangiza koma ngwakale ndi Ahitofeli, bwenzi wa Abisalomu amene afuna kunthandiza kuti zonse ziyende bwino ndi Ahitofeli. Koma padabwera chatsopano, Chihusai. Adabwera watsopano Husai, obwera ngati othandiza koma odzaononga, obwera ngati bwenzi chili chigawenga, obwera ngati thandizo koma chili choononga. Anena kuti mawa lero tichenjeze anthu kuyambira ku Dani mpaka na ku Bereseba. Believer, dzingamachitikedi kuti nkhondo kutenga anthu onse mdziko la Malawi tikalimbane ndi dziko imene kuwukira Malawi? Tiyerekeze nthawi ija imene kanyanja kathuka timalimbirana ndi anzathu aja, ndiye basa tite kuchokera ku Nsanje mpaka na kuchitipa tonse tikalimbane nawo a Tanzania. Zimakhala choncho kesa pali anthu ake ankhondo, kuli asilikali apadera ni ntchito yawo. Eti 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 titenge ndi aziphunzisi, aphunzisi mfuti akuidziwa. Ayi, do chatsopano chimabwera kudzasokoneza. Mwachiona kuipa kwachatsopano? Tiyambire ku Nsanje mpaka na kuchitipa, tiyambire ku Dani mpaka na ku Bereseba. Atabwere mmamidzimu nkudzatenga awa akabaza awa, njingawa, nkudzatenga awa madraivala awa, nkudzatenga mavenda awa. Tiyeni tikalimbane, tikalimbane, tikalimbane ndi adani athu. Tiyeni, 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 tiyeni. Nkhondo imene mukapambana? Mfundo izi zidabwera ndi m'bale watsopano, mfundo zobwera ndi m'bale watsopano. Baibulo ikunena kuti Abisalomu, malo molemekeza Ahitofeli, uphungu wake, Abisalomu adagwira, adakhazikika, adayendera, adasintha zilizonse, adakopeka ndi kulankhula kwa Husai. Chidachitika nja? Baibulo ikunena kuti ulendo udalephereka tsiku limenelo. Adayamba kulengeza kwa anthu, "Mawa, mawa tintsate Davide, mawa tintsate Davide." Akuti nthawi yomweyo ndi pamene Husai amatumiza uthenga, tumiza uthenga, "Thamangani inu, pitani mukamuuze Davide kuti Husai adanena izi, ine ndanena izi." Haleluya! Mukuwerenga verse number 15 to Samuel chapter number 17 verse number 15, akuti pomwepo Husai adanena ndi Zadoki ndi Abiatara ansembewo, "Ahitofeli adapangira Abisalomu ndi akulu a Israeli zakuti zakuti, koma ine ndampangira zakuti zakuti. Chifukwa chake tsopano mutumize msanga, nimuuze Davide kuti musagone usiku uno pamadoko akuchipululu, koma muoloke ndithu, kuti mfumu ingamezedwe ndi anthu onse amene ali naye." Ndipo Jonatani ndi Ahimazi anakhala ku Enroge. Aha, mdzakazi adamufotokozera kuwauza, ndipo iwo adapita nauza mfumu Davide, pakuti sanaoloke iwowo ali kulowa mudzi. Haleluya! Akuti pothawapo, vesi 8 akuti koma mnyamata wina anawaona nauza Abisalomu, ndipo ajawo adachoka msanga onse awiri nafika ku nyumba ya munthu ku Bahurimu amene adali nawo chitsime pabwalo pake. Adalowa mu chitsime. Mkazi adabisa pa chitsime paja amene amapititsa uthenga kwa Davide, gulu la Ahimasi, Azadoki. Samalani ndi chatsopano, chili nkuipa. Samalani ndi chatsopano, chimasokoneza. Samalani ndi chatsopano, chimatsegulisa mimba. Musamale ndi chatsopano, chimatuwitsa. Chili nkuipa chatsopano, chimapha ubale. Chili nkuipa chatsopano. Believer, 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 2024 tili mu wiki yatsopano, tili mwezi watsopano, tili mchaka chatsopano. Ndimati lisekwerere chatsopano chili nkuipa. Sitikudziwa chabwera mdzotani. Ena tiusangala 2024 tamponda. Kodi ukudziwa kuti abwera mdzotani 2024? Kodi ukudziwa kuti 2024 akubweresera matenda? Kodi ukudziwa kuti 2024 akubweresera nkhondo? Kodi ukudziwa 2024 akubweresera imfa yako? Ndimati ndilize khwere, samala. Chatsopano chili mkuipa kwake, chatsopano chili mdzowawa zake, chatsopano chili mdzododomesa zake. Langizo langa imene ndili nayo, pemphero, ukhale mchidziwiso kuti Ahitofele ndi Husai, ndani akunena zona zokhudzana moyo wako? Ni ndani onena zona? Husai adasokoneza zonse. Husai, mwamona amene akupangira, akuwazona kuti chonde mukamuze mfumuyo asagone pamadoko, aoloke msanga usiku uno, asagone pompo kuopa kuti mfumu ingachitidwe chipongwe chifukwa Ahitofeli adampangira Abisalomu izi, izi, izi. Ndakuchita kwauza anyamata kuti ine ndazitsutsa, ndamuza izi, izi. Kuteku ndi zimene zimachitika muzipanisi. Malawi muli bwa? Alipo ena amakujoyinani kuchipani, nkumona ngati ameneyi abwera kuchati joyina, pena pacho nkumanyoza kumene anali, nkumalalata, amene aja asiya mfundo alibe yayi, amene aja asiya amangolumanalumana, kumene kuja ndachokako kulibe kwa anthu ophunzira kwambiri, ndabwera kudza kujoyinani. Akubwera kudzatapa, kumapereka malipoti ku chipani chawo kuti athe kuthana nanu. Inu simumadabwa zimene mukukambirana, kumangomva kuti zaphulika, zaphulika. Mudzidabwa nazo. Pali akazitape atsopano ena amene akutenga zanu kupita kagawa kwina, atsopano ena amene afuna kusokonezeni tsogolo, atsopano ena amene afuna sokoneze mapulani anu. Mulungu atithandize. Simukudabwa zimene mukukambirana ku intercession kwanu, mmangodabwa kuti zinthu zamba kudziwika, zamba kukhala moto. Simumadabwa? Simukudabwa? Palibe chatsopano pakati pano. Church yanu imene inkayendera mzaka zambuyo zindilero, simukudabwa? Ena tamene akujoyinani ngatsopano, ochokera ku nyanja. Mukamanena kuti tisale kudya one week, amati, "Ah, one week achuluka akuluakulu, bwanji nkukhala masiku 2, masiku 2?" Mabize, mabize, mabize. Kenako pologalamu yonse kuphwasulidwa. Husai ndi amene akumveredwa. Atsopano ambiri amanonga zinthu. Munkakumana poyamba mmamawa lonse ku church, ku church, tentipembedzere, tentipembedzere. Kudabwera ena atsopano, adati, "Iyayi, kwakwana kungokumana Sande, kwakwana. Tikamalawiriranso mabizinesi athu sakuyenda iyayi." Mbewu za Husai. Kodi pa gulupu yanu ya WhatsApp palibe pa Husai pamene mukamakambirana zosonkhasonkha, amadzuka Husai, "Iyayi, iyayi, kunja kuli dzuwa, iyayi"? Watsopano, chatsopano, chatsopano chimaononga zinthu. Mukampasa mpata Husai nkukhala admin, adzakupangirani add masataniki zanzake. Haleluya, haleluya, haleluya! Mulungu atithandize kwambiri. Mwana Mulungu, tili mu chaka chatsopano. Dziwani chinthu ichi: jabu zambiri zimene ankafuna kuzikwanirisa 2023 adzilephera, ndi mu chaka chinonso naye ayikanso giya ina fa. Tithane nawo ma believer, tithane nawo Ayudawa. Tithane nawo ma intercessor. Langizo langa mwapadera, samala. Chatsopano chilichonse chikamabwera, ngati sichikugwirizana mawu a Mulungu, chitsutse, chitsutse. Koma ukangolandira chilichonse chatsopano, Yes, tentichese chimenecho, chikuononga, chisokoneza mapulani, chisokoneza tsogolo, eni zotsatira zake kupambana kulephereka. Tamverani, Abisalomu ufumu udamchimwa, sadakhalira. Amene adabwera kudzasokoneza adali Husai, koma amene akafuna mthandize ndi Ahitofele. Ndiye mukawerenga Baibulo, anena kuti Mulungu adangompomponeza nzeru pang'ono Abisalomu, chifukwa chipambano cha Abisalomu chidali pamene Husai, I mean Ahitofele, adalangiza. Ndiye kudachita kulembedwa kutsutsa ufumu wa Ahitofeli ndi kusamalira zimene alankhula Husai, ndi cholinga chakuti David akhalebe mmoyo. Samalani ndi chatsopano, chatsopano, chatsopano. Ndikunena ndi ena mukundivomereza kuti, "Abusa, chatsopano chationongera, chatsopano chikutituwisa, chatsopano chikutipasa mabala, chatsopano, chatsopano tikusanza nacho, chatsopano, chatsopano chikutipota mimba, chatsopano, chatsopano, chatsopano." Samala kwambiri, chili mkuipa kwake. Masiku akubwera, wiki yacho yomwe ino, ndifotokozanso ubwino wa chatsopano, koma lero nloleni kuti ndiombe mkota pamenepa kunena kuti samalani ndi chatsopano, chili mkuipa, muchisamale. Musanza nacho, muchisamale. Chikuonesani, muchisamale. Chisokoneza mapulogalamu anu, muchisamale. Mzimu Woyera kuthandizeni kuzindikira, kodi titsate za Husai kapena za Ahitofele? Pamoyo wanu pali kamzimu kena katsopano kamene kafuna kuononga tsogolo. Ndisamalani, tsatirani zimene Ahitofeli alangiza, chifukwa zimenezo ndiye dzenidzenizo zoti ine mupambana. Koma kahusai, kamzimu ka Husai kamene kali mkati mwanu kumukamatsata kwambiri, kakuonongerani ufumu, simudzakhala eti, ntchito simudzalembedwa, banja simudzayilowa. Tsatani za Ahitofeli. Tisiyane pamene palero, tipemphere. Atate, kuli alendo ambiri, kuli zatsopano zambiri zimene zikudodomesa. Zipembedzo zadzuka zatsopano, anenerinso adzukanso atsopano. Mulungu, dzikudodomesa, koma mutithandiza ife mwa Mzimu Woyera kuti titsate zimene zingathe kutithandiza kuti tidzafike mparadiso. Zatsopano zonse zimene zimasanzisazi, zimene zimapereka mabalasi, zatsopano zonse zimene zikutipangisa mimba zathu kutupikana, zatsopano zonse zimene zatibweresera zisungu, Atate, ndikupemphera mdzina la Yesu, mutithandize kuti maso athu atseguke, maso atseguke kuti zisationonge. Mdzina la Yesu era mtima tiyankhe kuti amen and amen. Nkhondo, nkhondo ya Yehova, nkhondoyo, nkhondo, nkhondo ya Yehova, nkhondoyo tidzapambana ndi Yehova, nkhondoyo tizagonjesa ndi Yehova, nkhondoyo, nkhondo, nkhondo ya Yehova, nkhondoyo, nkhondo mama ya Yehova, nkhondoyo tidzapambana ndi Yehova, nkhondoyo tizagonjetsa ndi Yehova, nkhondo ya Yehova. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale, mtumiki wanu believer, lero pa 3 January 2024, chatsopano. Tikupitiliza kuphunzira kuipa kwa chatsopano. 1 Samuel chapter number 17, tiwerenge verse number 37. Baibulo ikunena kuti Nati Davide, koma apa pali minofu. Mawu kuti David apha Goliyati. Verse number 37. Nati David, Yehova wakundipulumutsa pa mphamvu ya mkango ndi chimbalangondo, ya mphamvu ya mkango ndi chimbalangondo, iyeyi adzandipulumutsa mdzanja la Mfilisiti uyu. Ndipo Sauli anati kwa Davide, "Muka, Jehova akhale nawe." Ndipo Sauli adamveka Davide zovala zace za iye ekha, namveka chisoti chamkuwa pamutu wake, namvekanso malaya aunyolo. Ndipo Davide adamanga lamba lupanga lake pamwamba pa zovala zake, nayesa kuyenda nazo, popeza sanaziyesera kale. Ndipo Davide anati kwa Sauli, "Sindikhoza kuyenda ndi izi, pakuti sindinazizolowera." Nazivula Davide, natenga ndodo yake mdzanja lake, dzakale dzake idzi, nadzisankhira miyala isanu yosalala ya mu mtsinje, nayika nthumba lakubusa limene anali nalo, ndilo chibete, ndi choponyera miyala chinali mdzanja lake. Momwemo anayandikira Mfilisitiyo. Time pamenepa. Omvera, dzulo tinali pano, timanena kuti kuipa kwa chinthu chatsopano. Ndeti mamona ife, Abisalomu adali ndi timu yabwino, adali ndi gulu labwino, adali ndi anyamata odalirika, adali ndi alangizi abwino, adali ndi anzeru okhoza kumulangiza, achina Ahitofeli. Koma padabwera wina watsopano, kazitape Husai, amene adachoka ku chipani cha Davide nkubwera kudzaoneka ngati wabwino, koma akufuna kuti ansokoneze mwana Mulungu. Chatsopano chimapesa, chatsopano chimaononga, chatsopano chimakubwezera mbuyo, chatsopano chimalilitsa, chimalilitsa. Adansokoneza Abisalomu. Ahitofeli adapereka uphungu, Ahitofeli adamulangiza Abisalomu, "Ngati ukufuna kukhala mfumu, uchite isi, uchite isi, ndipo mpano tinyamuke timulonde tate wako pamodzi ndi anyamata. Tidzapeza atatopa and tidzagwira. Tikangogwira, tidzathana ndi bambo ako. Tikathana ndi bambo ako, anthu onse amene akutsata bambo ako tidzachoka nawo konko." Okha kuyimba kunena kuti Abisalomu yemweyo, kuti wa wa wa, onsewo adzakhala pambuyo pako. Tinyamuke pompano. Koma Abisalomu sadalemekeze mawu a Ahitofeli, adayitanitsa mulendo chatsopano, chatsopano. Ndiakufunsa Husai kuti, "Bwanji?" Husai akuti, "Zimene anena Ahitofeli zinzopanda nzeru. Mumve zangazo, tisapite lero ya, tipite mawa. Lero tilalikire kuchokera ku Dani mpaka na ku Bereseba. Titenge anthu ambiri, tipite tikalimbane ndi tatewa." Abisalomu adasamalitsa mawu a mlendo chatsopano, osadziwa kuti nkazitape pompa kutuma anyamatachi, achina Zadoki, kudali achina Abiatara, kudali achina Ahimazi, amene adatumidwa kuti, "Thamangani mukamuze David asagone pakuti awoloke mtsinje, asakhale pa madoko, chifukwa Ahitofeli adapangana ndi Abisalomu nkhani iyi. Ine ndachita kutsutsa kuti ndipulumuse mfumu." Adathamanga nyamata ndikamchenjeza, "Musagone padokoloka, chifukwa a Husai, Husai achita kwatseka nyamatawo. Lero mukadaphedwa lero, koma Husai atseka." Dziko langa, samalani kwambiri ndi chatsopano. Usamale, samalani. Chatsopano chimasokoneza, chatsopano chimadwazika, chatsopano, chatsopano chimakupatsa zisungu, chatsopano chimakupangisa kuti uzitsegula mimba. Samala, si zonse zatsopano zili zabwino pa iwe. So, ende dzulo timachita kunena kuti sopo wina watsopano ndi amene akuyamba kukuwengani. Zakudya zine zimene mukudyazi zimene zamba kukupwetekani mimba, zatsopano. Ena ndi New Year imeneyi ndi Christmas imeneyi adadya zatsopano, ndili napano mpaka napano kutsegwa nazo. Ena mudamwa mithobwa kumene kudaphikidwa simukuidziwa, pano mimba mukupota, mukumva kupweteka, mwamwa zatsopano. Ena mankhwala amene mukugwiritsa ntchito, amene mwayamba kuadya, amene mwayamba kuamwa, mankhwala atsopano, simudagwiritsa kale ntchito, ndinena pano dzamba kukupwetekani, dzamba kukuwengani, dzayamba kubweretsa chotupa. Samalira chatsopano, samalani ndi chatsopano, samalani ndi chatsopano. Chili nzotsatira, chili nzowawa chatsopano. Ndimafuna ndilize khwerere lero. 2024 ndi chaka chatsopano, koma kuli nkhondo, believer, kuli nkhondo, chifukwa jabu zambiri zimene ankafuna achite pamoyo wako alephera, moti pano ali mma meeting nawe: amene titani naye? Amene tingonjese bwanji? Amene tingankole bwanji? Amene tingangwese bwanji? Dere mayesero onse 2023 akulephera. Ayesa kukulodza, alephera. Ayesa kukutambira, alephera. Ayesa kupanga choipa, alephera. Ayesa kukudwazika, alephera. Kaya kukupanga kukupana pa zachuma, alephera. Ndi ali pansi: ameneyi tingankole bwanji kuti asiye kupembedza? Kuli nkhondo, koma ndimafuna ndikutsimikizire, Samariya, kuli zatsopano zina zimene anthu amavekana kuganiza kuti akhoza kuwina nkhondo imeneyi. Kuli zatsopano zina zimene anthu apangana kuti tipange dere, tipange dere. Ndimati nene, ngati chatsopano chimene mwapangana ku dziko kuno, ngati palibepo Yesu, samala, akuumbudza, akugweba, akugweba. Passage ndawerengayi, nkhondo inalipo, Israeli ndi Afilisiti, nkhondo. Ndiye pa Filisiti kudali chiwinda chophunzira bwino kwambiri, chodziwa nkhondo, chotchuka, dzina lake Goliyati. Kwa ana a Israeli kunalibe ophunzira bwino wa nkhondo. Ndiye tikamawerenga passage yonse, chapter number 17, Bible ikunena kuti ana a Israeli adapita kumeneku ku chigwa cha Ela ndi kukandandizana nkhondo zawo ndi mifuti yawo, adapita ndi nthungo zawo. Atafika kuja, Afilisiti nkhondo adayisintha. Adanena kuti tisalimbane kumangowomberana papa papa, aa, koma musankhe munthu mmodzi ku Israeli, ifenso tisankhe munthu mmodzi ku Afilisiti, anthu awiriwa alimbane, and amene angapambane apambanisa gulu, amene angaluze aluzisa gulu. Believer, ndimafuna ndikutsimikizire, ukuyimirira gulu, ukuyimirira. Ndikunena ndi wina, ukuyimirira gulu. Mtundu wako ulipobe chifukwa cha iwe, ukuyimirira gulu. Wina ndinena nawe, believer, ndimvetsere, ukuyimirira banja lonse, ana ako, ukuyimirira ndi mamuna wako, mkazi wako, ndi amene ukumuyimirira. Usamale kwambiri ndi zachilendo. Zatsopano zimaluzisa nkhondo, zatsopano zimaluzisa nkhondo, zatsopano zimalilisa, zatsopano, zatsopano, zatsopano zimachedwesa, zatsopano, zatsopano. Baibulo ikunena kuti ana Israeli adakhala ku chigwa cha Era, akunyozedwa, akutukwanidwa ndi Goliyati, walalatira, kuwalankhula mawu achipongwe. Goliyati adawanyoza mpaka na kuwatukwana kwa masiku okwana 39. Baibulo ikunena kuti pakati pawo panasoweka amene adali ndi Mulungu, amene adali ndi kudzodza. Adapita ku nkhondo, koma wodzozedwa adamsiya, adamsiya kuweta mbuzi. Ndimafuna ndikulangizeni na Mulungu, mu chaka chino mudzitsaganako ndi anthu amene ali ndi kudzoza. Chifukwa mukangotenga china Eliabu okhaokha, mukatenga china Sama okhaokha, mukatenga Jonathan okhaokhawa, mukamatenga awa okhaokhawa amene alibe vumbulutso, amene alibe nkulankhula ndi kumwamba, zedi mudzithawa zosayenera kuthawa, mudzingotukwanidwa, mudzingolaladilidwa. Mutengeko anthu amene ali mkudzodza, mutengeko anthu amene amayandikira kwa Mulungu, mutengeko anthu amene ali ma intercessor, mudzitsagana nawo. Koma mukamatengana nokhanokha mbanje, mudzathawa zosayenera kuthawa. 2024 ndikulimbikitseni, yendani ndi anthu amene ali mkudzodza, kuti mwa inunso mukhale kudzodza. Yendani ndi anthu amene ali olimba mtima, kuti nanunso mukhale olimba mtima. Mukudziwa, kudziwa uno kuli anthu amangolira pa zilizonse, pa zilizonse. Ndikufuna ndikulimbikitse believer, musamapite nokha, msiya Davide mbuyo. Ena muli naye Davide koma mumanyoza chifukwa ngwang'ono. Ena muli naye Davide, mumanyoza chifukwa chuma alibe. Ena muli naye Davide, mumanyoza chifukwa ngosaphunzira. Ndimati nene 2024 ndi chaka chatsopano, pali nkhondo, pasoweka tsagana Davide, kutsagana Davide, kutsagana Davide. Baibulo ikunena kuti ali okhaokha adanyozedwa, ali okhaokha adatukwanidwa, ali okhaokha ana a Israeli amangoopa. Chigoliyati chikangoima pa dzuwa, zovala zake zonyezimira, believer, chidali chachitali 3 meters 9 feet, chachitali kwambiri, and chikangovala zovala zake zija zonyezimira pa dzuwa, kumachita kuwala, kumachita kupyetera, kung'anima. Akuti Israeli aliyense mantha, kunjenjemera. Chinkondo chimene ankachigwira m'manja, chinkondo cha m'manja, akuti chinkalemera pafupifupi zili 7 kgs cha m'manja. Zovala zimene adavala mkulu zolemera 50 chakuti kg, zovala zokhazo zimene Goliyati adavala zazitsulo, 50 chakuti kg. Haleluya! Chisoti chokha, chisoti chokha chokhani ma kg apadera, kuzitchingatchinga, kuziteteza, kuyang'ana achina Abisai, asilikali achina Yowabu ali kumeneko, kuyang'ana aliyense kumangonjenjemera, nkumati, "Kodi alipo angathe kulimbana nane?" Ndiyadamba kunyoza, "Tadziyang'anani dza Israeli, ayang'aneni mitu yawo, tayang'ane maso awo, milomo yawo tayiyang'ana." Adanyozatu Goliyati, kunyoza, kutukwana. 39 days opanda wina wodzuka kuti alimbane naye. Ati tsiku la 40 ndi pamene Jese adamtumiza Davide wodzozedwa, "Pita kwaona abale ako ali bwanji." Adamtuma mwana, atangofika ku nkhondo adapeza anthu ali ku laini, adasira katundu uja, msilikali woyang'anira katundu. Atafika ku laini, mpamene chigoliyati chikudzuka, chikutukwana, chikulalala. Nyamata David adati, "Ah, ah, dzukhala bwa?" Wodzozedwa akamamva Mulungu akunyozedwa, zimankhudza. Wodzozedwa akamaona ana Mulungu akunyozedwa, zimankhudza. Wodzozedwa akamapeza ena akuyenda mu nyengo zokulukutika, zimankhudza. Wodzozedwa amene ali ndi Mulungu akamapeza Mulungu ake akunyozedwa, azimankhudza, amarengapo mbali. Ndi anthu adamuyandikira, akuti, "Lero mpang'ono, dzulo ndi dzana ndi atukwana zenizeni, moti lero sadatukwane. Ndipo ngati uli pano umva." Ndi Goliyati amene uja, m'bale, chimatukwana, chimatukwana kwambiri. David akuti, "Mwati chani? Mukuti chani?" Ati, "Kutere kupano chibwerereni, palibe ndi mmodzi olo ma brothers ako ali pano." Fa adali ndi akuluakulu acho oyamba kubadwa, adali nawo kumeneko. First born mbere la David adali Eliabu, adali nawo kumeneko. Mwana wachiwiri Abinadamu adali nawo kumeneko. Kudalinso mwana wachitatu Sama, adali kumeneko. Mwana wachinayi Ozemu adali konko. Netaneti adali kumeneko. Ana onse a Jese adali konko. Amene kudalibeko ndi David odzozedwa. Ndi anthu akumuwuza kuti kumfumu yalonjeza kupereka mwana wawo wamkazi Merabi wokongola, kuti kumfumu yalonjeza kuti munthu amene adzaime kulimbana ndi Goliyati ndikumgonjetsa adzampasa chuma chambiri. Mfumu yalonjeza chomaliza na kuti mtundu wakwawo, banja lakwawo sidzakhoma msonkho ngati wina angalimbane ndi Goliyati ndikumpambana. Haleluya, haleluya. Nde Davide anena kuti, "Mfilisiti uyuyu ndi ndani kuti adzinyoza makamu a Mulungu wa moyo? Mfilisiti uyu ndani, osaumbalidwa, opanda mapangano ndi Mulungu, kuti adzinyoza Aisraeli okhala mmapangano?" Akuti atamva, brother wake Eliabu adamuyandikira nkunena kuti, "Iwe mwana odzikuza kwambiri, kuno bwera kudzatani kuno? Eh, nkhosa zowerengeka uzisiya ndi ndani? Kodyesa nkhosa ngati mabwere kuno, eh, madumu, eh, kupusa, kudelera maso mwa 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 mwa. Ife tabwera kuno masiku 39, mwezi ni masiku 9 tili pano, unaona ngati opanda nzeru." Ndi David akuyang'ana Israeli, akwaku, "Ndachimwiranji mkulu wanga? Chamula chene ndi chani, mkulu?" Nawo Aisraeli nakuti, "Iwedi ndiwe ukula mtima kwambiri, wayamba ukula mtima. Ife tabwera kalekale, iwe ndiwe kandani, kamwana koweta mbuzi ngati." Akuti nkhani itamveka kwa Sauli, itamveka kwa Sauli, adamuyitanisa Sauli. Atafika mu ofesi ya bwana Sauli, ndi akunena kuti, "Kuti bwanji?" Ndi nyamarira kuti, "Bwana, ndiloleni kuti neyo ndilimbane naye." Ukadzozedwa sumaopa zilizonse. Akuti, "Bwana, mpaseni danga, ndilimbane naye uja, ndilimbane naye, ndiyimirire Israeli. Ine chundipweteka aunyoza, akunyozana Mulungu, chundipweteka Goliyati akutukwana Mulungu." Kutaku ngati chilipo chimene chidampweteka Davide, nkuti Goliyati ankatukwana Mulungu, Goliyati ankatukwana odzozedwa, Goliyati ankalatira anthu amapangano, Goliyati ankachita mwano ndi anthu amene Jehova adalengeza chipambano, koma eni achipambano samazidziwa kuti Jehova adanena kuti adzamenyera nkhondo. Naimba nyimbo pano, "Nkhondo, nkhondo ya Yehova, nkhondo, nkhondo, nkhondo ya Yehova, nkhondo tidzapambana ndi Yehova." Believer, ndimafuna kugwire pamenepa. Nkhondo zimene tikukumana nadzo ngati tili ana Mulungu nja Yehova. Anthu akamatambira ife, akutambira Jehova. Anthu akamalodza ife, akulodza Jehova. Anthu akamatitukwana, akutukwana Jehova. Anthu akayipidwa nafe, akulimbana Jehova. Believer, uzidziwe chimene uli pamaso pa Mulungu. Mwansanga kukambirana ku ofesi ndi bwana President Sauli, Sauli malo moti amulimbikitse, adalankhula mawu omufunjisa David. Adati, "Ndiwe mwana osaphunzira amene ulibe mbiri pa dziko pano, sungalimbane ndi Goliyati chimfilisitichi, wachepa, wachepa." Ndi mwana yadamuuza maumboni. Nthawi zina tizikhalako ndi maumboni zimene Mulungu wachita last year, zikupase mphamvu mu chaka cha 2024. Ndi akumuuza bwana President, "Abwana, maso mwangamo ndikuoneka ngati mwana, koma Mulungu achita zinthu pa ine. Oh, haleluya! Ndikuoneka osaphunzira, ndikuoneka wachimidzimidzi, ndikuoneka opanda zovala zabwino, ndikuoneka m'maso mwanu mwachichepere, koma ndala tamvetsera, ineyo ndikuweta nkhosa za dadi, kuntchire kudabwera mkango ndi chimbalangondo, zidabwera zinthu zimene zikufuna zigwire nkhosa za dadi. Dzanja langa lopanda kanthu, ndidagwira mkango, ndidagwira chimbalangondo, ndidazipha tsiku limodzi polandisa mbuzi za atate wanga Jese. Lero Goliyati akulimbana ndi ana a Jehova. Mulungu amene andipasa mphamvu kuti ndilandise mbuzi, Mulungu yemweyi andipasa mphamvu kuti ndikang'anthe Goliyati polandisa ana a Yawe ku chitonzo." Akuti pompo adavomereza Sauli, adati, "Chabwino, nyamuka, pita." Vesi namba 37 tawerenga chakuti, "Chabwino, nyamuka, pita, uyimirire fuko la Israeli, koma tayima kale, ndikupase zovala zatsopano." Chatsopano, chatsopano chili nchotsatira mpamene pakuchoka mutu alero. Sauli akumpasa Davide zovala zace. Davide ndi Sauli ngosalingana size. Mukudziwa kuti Sauli ngwamkulu, and malemba amanena kuti adali wamtali wa thupi lake, ndikuti chiphazi chache nchachitali, chiovololo chache nchachikulu, thalauzala yache nchayikulu. Ndiye kuti chisoti cha Sauli sangavalirane ndi Davide, lamba wa Sauli sangavalirane ndi Davide, nsapato ya Sauli sangavalirane ndi Davide. Kuti mkuluyu mwamkulu kwambiri, mwina ankavala size 9 nsapato. Sauli size 9, Davide kanyamata kakuvala size 6. Ndiye kumpasa nsapato 9, oversize. Ndikuganiza kuti thalauzala imene ankavala Sauli ndi 40, 42, pamene nyamata David iyi trouser amene ankavala ndi size 7, 7. Believer, muganiza bwanji? Dziyenda chithalauzala 42 size akupasidwa mwana ovala size 30, kodi ayenda nacho? Ndikuganiza kuti atachivala ndikuchimanga ndi lamba, chidali chodzadza mchuno. Believer, udali ukulukulu wopya, ukulukulu woti mpaka nakukhozamo kulowa anthu awiri, ukulukulu woti mphepo kuwomba, trouser cha nkumachita kuyimba nyimbo, nkumachita kuyona ni mphepo papapapapa. Ukulukulu wopya kwambiri umene adavekedwa David udali ukulukulu. Chinsapato chachikulu, chimayala chachikulu, chisoti kuchika mmutu mukulephera kukhala. Akayenda pang'ono chikubwerera kumtchinga maso, akayenda pang'ono chifuna chigwe chakunkhongoku. Mwana kulephera kutakasuka, kuyenda kulephera. Ndiye ndikuganiza kuti nanga si chithausa chikamakhala chachikulu umayenda mochitetezera chisagwe, ndekuti dzimiyendodzi zidali amayenda mochitatang'atang'a, kuchita kutetezera chithausa kuti chiyende bwino. Akamayenda ngati kumafika kuti khufu kuchita kukhulana chinsapato pwepwe, kudanyamule mwendo kukanika, chikulemera chinsapato ndi oversize. Nimati nenene zatsopano zimene mwazivala oversize, muluza nazo nkhondo, muluza nazo nkhondo, muluza nazo nkhondo. David adati atayenda, adabwerera akumuuza madala, "Zatsopano mwandipasazi sindidazizolowere. Ngati ndidapha mkango, panalibe chovala cha Sauli. Ngati ndidapha chimbalangondo, ndidalibe nsapato ya Sauli. Ngati ndidapambana mtchire potetezera mbuzi, ndidalibe chisoti cha Sauli. Lupanga lako iyo, nsapato zako izo, chijekete chako ndikuchileka, chithauzala chako tenga, ine ndikulowa mmene ndimakhalira." Baibulo ikuti bwa adatenga zache zakuubusa, ndodo yake, mmene amakhalira oweta. Adatola miyala isanu ya mumtsinje yosalala. Kodi mmadziwa kuti mwala wa mumtsinje ndi mwala wa kumtunda ngosiyana? Mwala wa kumtsinje umakhala mwala weniweni, glass. Dzakumtunda zimakhala dzamalutimatu. Zilipo dzina miyala kumtunda kudzoneka ngati miyala, si miyala, eh. Kuchiyika palegeni kaya pachibete kuti muponye, mwala ucho umatha kusweka mmwambamo okha onse uja kutheratu, kubwera fumbi, pamene mwala wa mumtsinje umakhala ukumana ndi madzi amene ali mzimwera, madzi auchapa, achosa madoti, kamakhala ndithu kagalasi galasi, kamakhala kamwala kakuthwa, kamakhala kuti chaumwalacho chilipo, dongo dothi yonse itachoka. David adatenga miyala 5, miyala 5, chache chakubusa mmanja, kanyamata kakulowa. Kanima ndidalitsayi, kakulowa kanyamata, kakulowa kanyamata kopanda support. Nthawi nani mani kandi chakachitikani manena panalibe support. Gulu yachifilisti je kuimba, "Goliath fire, Goliath, Goliath, hey ha, Goliath, Goliath fire, fire, chola chola Goliath, hey hey, Goliath, hey hey." Mudzabelieve, nthawi ina support imathanso kukupasa mphamvu. Ena manena kuti support amakhala player wina wa number 12 wa Israeli. Chokudali chete, kunalibe ngakhale mmodzi onchemerera Davidi. Mwana yankalowa yekha opanda onchemerera. Mbali ija kuli zinyimbo, mbali ija anthu akuvina, mbali ija anthu akulumphalumpha, mbali ija dzina la David ya Goliyati ili pamwamba. Kudali dzimabana zolembedwa kuti "Goliyati fire, Goliyati chola, Goliyati, Goliyati, Goliyati", akudzikweza mwamba. Koma kwa Israeli kudalibe ngakhale nyimbo. Adangokonzekera kuthawa chifukwa choti adatukwanidwa, adanyozedwa pa masiku 39. Haleluya! Mwana akulowa yekha opanda support, akulowa m'ground, koma ali ndi Mulungu, akupembedzera Mulungu amene mudapha mkango, lero muphenso Goliyati. Mulungu amene mudandipambanisa kutchire, lero mundipambanisenso. Mulungu, Mulungu, Mulungu kuja akuchedwa, akuchedwa nkuchemelera, akuchedwa nkuchemelera. Mwana adaulekera mwala muchibete choponyera mbusa, adalekerera. Aha, adalekerera atachosa zatsopano, kuponya maudapita ndi Mulungu pomwepo, kumenya mutu uja, kunkoka ndikugwa chafufumimba. Mudzafa chadagwa chafufumimba. Zifuka zingapo. Number 1, kupereka ulemu, kulambira Mulungu wa Israeli. Kugwa chafufumimba kumakhala kulamba. Number 2, kutsimikiza kwa Israeli kuti ndagonja. Number 4, number 3, kwauza abale ake kuti tikulimbana ndi anthu olakwika. Haleluya, haleluya! Adagwa chafufumimba. Ndiganiza kadagwa chagada, koma adagwa chafufumimba. Ndi dodolido nkhani kudali kupereka ulemu, kulambira Mulungu wa Israeli, kutsimikizira Davide ndi Israeli kuti ndagonja, mwapambana, kuwauzanso abale ake kuti tikulimbana ndi anthu olakwika. Haleluya! Ndimafuna ndilimbikitse wina. Kuli nkhondo kudziko kuno. Ndikukamba ndi wina uli wekhawekha, ukuyimirira mtundu, palibe support, palibe kukuimbira nyimbo. Gulu lileje kuchita kuchemererana, nyimbo zikuchita kuveka: "Goliath, fire, Goliath, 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 he ha ho ha he ha." Mbali yako ili chete. Tamvera, uli ndi Mulungu, usadandaule olo palibe support. Jehova ali side yako. Chinsinsi, taya zatsopano, siya zatsopano. Zovala za Sauli sizunga sungapambane nazo. Ndinena pano, wina mchaka cha 2024 avala kale za Sauli. Wina kuganiza kuti angathe kupambana atatemedwa mphini, zovala za Sauli. Wina, ndinena pano, apita kale kwa sing'anga, ngamphikira mankhwala, zovala za Sauli. Wina bizinesi yake mpaka natemera mphini, zovala za Sauli. Ndinena pano, wina dzimankhwala ndi dzina zotero atha kukoloweka, atha kusamba mavuwo jakwa sing'anga, zovala za Sauli. Tamvera, akumbudza Afilisiti, akubabada, akulodza, ngakhale wapita kwa sing'anga. Ndikuchenjeze, mdalire Mulungu. Believer, mdalire Mulungu, mdalire Yawe. Chatsopano sungathe kuyenda nacho, chivule chinsapato, chivule. Zimene akulangiza anthu achikunja ndi zatsopano, zitaye. Dalira Yawe. Uli m'miyala ya mutsinje, taya zatsopano. Suyenda nazo, sungathe kuthamanga nazo zatsopano. Izizi zikumanga ndale wekha, ugwanso wekha. Samala kwambiri ndi zatsopano, zimakupangisa kuti utupikane. Zatsopano, believer, anthu opanda mphamvu akhozanso kuthedzimula. Ino amene mwakhwima ndi zatsopano, afiti yamba kumene adzapanga test pa ino, adzakulodzana, adzakuphani. Siya zatsopano, zili nkuipa. Zatsopano sungathe kuthamanga ndi chatsopano, sungathe kuchita nacho mwamphamvu ndi chatsopano, sungathe kugonjetsa ndichi chatsopano. Chitaye chatsopano, chileke chatsopano. Maso pa Yawe, mdalire Mulungu, mdalire Yawe, maso ako pa Yawe. Ena ndikulankhula nawo kuti abusa ndaofokesedwa. Davide adamufokesa ndi abale ake, kunyoza abale ake Aisraeli: "Achoka iwe, koweta mbuzi ngati iwe." Ena ndikunena nanu, mmafokesedwa choncho: "Osaphunzira ngati iwe ngatiuze chani? Wakumidzimidzi ngati iwe ngatiuze chani?" Ha, palibe. Ha, inu tamverani, mdalireni Yawe, ali mbali yanu. Nkhondo isi yathu, ni nkhondo ya Jehova. 2024 kuli nkhondo. Believer, tamvera, kuli Goliati olimbana ndi mtundu wako, Goliati olimbana ndi chipembedzo chako, Goliati olimbana ndi ana ako, Goliati olimbana ndi fuko yako, Goliati akulimbananso ndi utumiki wako, Goliati kulimbana ndi banja lako, Goliati. Chinsinsi, chosazakale. Khwakhwa kudyesa mamuna ndi chovala cha Sauli, chitaye, kuluza mamuna apita ameneyi. Zileke zachidzikodziko, zisiye zatsopano, zileke. Dalira za Yawe. Nkhondoyi tidzapambana chifukwa timenyana ndi Yawe. Tisiyane pamenepa mpaka na mmawa. Atate, mu dzina la Yesu, mwana wanu uyu ali mgoliyati, aopsezedwa iye ndi mtundu wake, ndi pakudusa mu nyengo za mantha ndi zolira. Pembedzero langa, Jehova, mulimbikitseni kuti Kuti ndodo yake yakuubusa, miyala ndi chidete choponyera chimene amagwiritsa ntchito kale, pemphero, sala kudya, kuwerenga malemba ndi kuyenda mchiyero, ayendebe mu zimenezi. Lolani munthandize kuti ataye nsapato za Sauli, majaketi a Sauli, masuti a Sauli, malamba a Sauli, misisoti za Sauli. Out, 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 mdzina la Yesu. Lolani Ambuye mummenyere nkhondo, agonjese, agwese Goliyati yake mchaka chimenechi, mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.